Ex epistula ad Eustocium, Paulae apud Romanos matronae filiam, de custodia virginitatis, quam professa erat. Nec tibi disserta multum velis videri, aut lyricis festiva carminibus metro ludra, quae in communicatio luci ad tenebras, qui consensus Christo cum Belial, quid facit cum Psalterio Horatius, cum Evangelis Maro, cum Apostolo Cicero. Non scandalizatur frater, si te vidrit in idolio recumbentem. Et licet omnia munda mundis, et nihil reiciendum sit, quod cum gratiarum actione percipitur, tamen simul bibra non debemus calicem Christi et calicem daemoniorum. Referam tibi mea infelicitatis historiam. Cum anta annos plurimos domo parentibus sorore cognatis et, quod his difficilius est, consuetudine lautioris cibi, propter caelorum me reina castrasem, et Hierosolymam militaturus pergerem, bibliotheca, quam mihi Romae summo studio acclabore confeceram, carere non poteram. Itaque miserego lecturus tullium iunabam, post noctium crebras vigilias, post lacrimas, quas mihi praeteritorum recordatio peccatorum ex imis vis ceribus eruebat, plautus sumebatur in manibus. Si quando in me metreversus prophetam legere coipissem, sermo horrebat in cultus, et, quia lumen caecis oculis non videbam, non oculorum potabam culpa esse, sed solis. Tum ita me antiquus serpens illudret, in media ferme quadragesima, bedullis infusa febris corpus invasit exhaustum, et sine ula requie, quod dictu quoque incredibile sit, sic infelicia membra de pastast, ut ossibus vix haererem. In trimparabantur exequiae, et vitalis animae calor, toto frigentiam corpore, in solo tam tepente pectuscolo palpitabat, cum subito raptus in spiritu ad tribunal iudicis pertrahor, ubi tantum luminis et tanto erat ex circumstantium claritate fulgoris, ut proiectus in terram sursum aspicere non auderem. Interrogatus conditionem Christianum me esse respondi, et ille, qui residebat, mentiris ait, Ciceronianus es, non Christianus, ubi thesaurus tuus ibi et cortum. Ilico mutui, et interverbera, nam caedi me iusserat, conscientiae magis igne torquebar, illum mecum versiculum reputans, in inferno autem, quis confitebitur tibi. Clamare tamen coipi, et heiulans dicere, miserere mei, domine, miserere mei. Haec vox inter flagella resonabat. Tandem ad praesidentis genua provoluti qui ad stiterant, precabantur ut veniam triburet adule scentiae, ut errori locum paenitentiae commodaret, ex acturus deinde cruciatum, si gentilium literarum libros aliquando legissem. Ego, qui tanto constrictus articulo vel metiam maiora promittere, de jurare coipi, et nomeneus obtestans dicere, Domine, si unquam haburo codices saeculares, si legero te negavi. In haec sacramenti verba dimissus, revertor ad superos, et mirantibus cunctis, oculos aperio tanto lacrimarum imbre perfusos, ut etiam incredulis fidem facerent ex dolore. Nec vero soperille furat, aut vana somnia, quibus saepe deludimur. Test est tribunal ante quod iacui, judicium test est quod timui, ita mihi nunquam contingat talem incidere quaestionem, liventes habuisse me scapulas, plagas insisse post sonum, et tanto de hinc studio divina legisse, quanto mortalia ante non legeram.